Company khou ti sa rio. Mei bai no. Sap, ai ma phone dau zam, tina ma phone ni the. Nang ta, dui zu khang la tuang de, ring zu khang la tuang na kum na the. Mathang, anybody? Mo ni sa ku tho kum tuang sa ni na. Nang si rip rip no. Sap, sap, adang khu belai mei khe. Mathang pa ta than te si tau la tum na, he la tum ni. Yes, sir. Sap, atuang pindi kei ngam se. Nungai re. Cha ha. Mathang bu, mathang ting kum tho. Guay gi pen ti ni company. Ding ding. Tip kuak. Flag ni sw guay lo. Ting ting, mai bung ting ting. To ting ting, to ting ting. Kumna, thei tan lu sw na sa bam zaeng ra ni, mathang sw na puni. Kumna katuang ni, company tuang zaeng guan ma sa re ne. Sa bam khou, hei aniu zaeng khou, aniu foreign aniu wan ta la, aniu zanc thay makmei ni zu nai. Hei zaeng rui na kaniw, aniu zanc thay ni bammei. What is your name? Tukang. Mister Maru Thuan. Kinglo, kinglo, na kinglo. Kumna, Sekum tuang Jisu te na ta niu guard sw nang khou the. Padan ni kun tuang a niu Jerusalem tang na sai le ta ta ni the. Kumna, Good Friday na mak khou, sw ti ni ma da khou niu, pana, ding ga re ni the. Kumna, ta thau gang khou, abung sw e, ram ta aruak sw e, amik sw e, kum za nai drum khe. Hei zaeng khou rui na, aniu khui bang khou rui na, tuai zang nai tu lana. Aniu kalum kap ni the. Kumna ta pat bi ganv khou, ai rui na kum rui de, kum ta dang kha se kum rui de. Kum kum ti thu, Jerusalem tam khou, kapey ni. Wait, cut, step, cut. Kasip tu yo. Kasip ra nom kuan ta re. Tuang ni nung koi how e. Tek, tek. Ding ding. Cepat. Tek, keserap. Kan tu tiki album ding ding, tu tiki tu nai hai hai. Tu ni hai, tu ni hai, tu ni hai, tu ni, tu ni, tu ni hai. One, number two. Cut, cut. Tau, come on, ta tau, ta tau, ni ta, sai rui na ta tau thei. China gu zi pune. Tau, kagam fai wa da zai ta le kachip kut. Bai da kari kut. Arana ta de ai, thai de kari khut. Wan mai. Katun, kade.